Чаа, мында сөс кырынга дензерикчи дугайында тайылбыр бодаарымга, шала чедини чок болган-даа ышкаш. Ынчап кээрге, бөгүн тураш бийлеңнер, чуруктар ажыглап тургаштың, эки, оон-даа тодаргай кылдыр сайгарыптар улус эки боор деп бодааштың, тырттырып турарым ол дийин. Ынчап кээрге, ам Википедиядан дензерикчи деп сөстүң тодарадылгазын көрүп көрээлиңер че. Дензерикчи дээрге Википедияда болза мынча дээн болуп турар. Tensegrity, бо английский сөстен tensional integrity дээн-дир бе? Соединение путём натяжения. Ам тывалаар болза, тензионал интегрити дээн-дир бе? Принцип построения конструкций из стержней и тросов, в которых стержни работают на сжатие, а тросы на растяжение дээн-дир. Ынчап кээрге харын ам чурукта алыр болза, көрүңер даан, бо мында карандаштар болгаш резинелерден ындыг бүдүн чүүл болуп турар. Ам бөдүүнчүдүр харын тайылбырлажыр болзувусса, ындыг эвес-тир бе? Ындыг бүдүн-бүрүн система болуп турар аан. Ында кадыг, ээлбес, ыйылбас чүүлдер бар болуп турар. Ооң соонда чымчак болгаш эглип турар, чыырлып турар, шөйлүп турар чүүлдер бар болуп турар. Оон олар бүдүн-бүрүн система тургузуп чоруп турар. Ам кадыг чүүлдер дээрге даштыыртан бир-ле ындыг чыыра баскан күштерге удур ажылдаар кезектер болуп турар. Ам чымчак, шөйлүп турар чүүлдер дээрге ол даштыыртан келген хере тыртып турар ындыг күштерге удур ажылдап чоруп турар чүүлдер болуп турар. Ам чуруун көрүп көрээлиңер че, тенсегритиниң ындыг чижээн бо угбайда дег таптыг тайылбырлап чоруп турар. Ам көрүп көрээлиңер че. Some key examples of structures that resist tension and compression are tensegrity structures with trusses. Those are tensegrity. Ол көрүңер даан. Бо мында болза кадыг кезектер дээри бо ыяштар болуп турар. Ам чымчак, шөйлүп турар кезектер дээри бо резиннер болуп турар. Оон ынчап кээрге олар бүдүн-бүрүн система болуп турар. Ону чугаалаштывыс-ла. I like to start with these structures because Ооң соонда көрүңер даан, бо даштындан күштер кээре, бо мынчаар хере тыртарга база бүдүн хевээр туруп турар болуп турар. Wooden dowels are focused just on compression and the rubber bands on tension. Буступ, үрелип калбас болуп турар бо система. Бот-боттарын тудуп чоруур. Бо бир база чижек болур бо. Тенсегритиниң бир He defines tensegrity as a closed чижээ. Structure with tendons. Snelson also likes to describe his tensegrity. Ол болуп турар. Bands are also Ол хере тыртарга, ол-ла хевээр, бүдүн хевээр турар болуп турар. Ам чаа көрдүңер бе, бо мында хере тыртып турар, көрдүңер даан. And then tension elements such as these rubber bands. Алыр, а? Ол бо мында хере тыртып турар бе? Бо кезекте хере тыртарга, бо кезектеринде ол суларап чоруп турган, чыырлып чоруп турган. Ынчангаштың бүдүн система болуп турган, даштыыртан бир келген күштү бүдүн системаже тарадыпкаштың, ол системаны ол-ла хевээр, бүдүн хевээр турар кылдыр тургузуптар болуп турар. Бо чугаалааным ышкаш хере тыртар система. Мында хере тыртып турар болза, мында чыырлып турар боор. Ам бир эвес бо кезекке чыырылдырып турган болза, мында херлип турар боор. Ындыг боор эвес-тир бе? The tensile forces in the ropes and cables or rubber bands. Оон соонда бо чижекти база көрүп көрээлиңер че, бо болза Томас, мында болза Томас Майерс деп даштыкы эмчи эртемден болуп турар. Ол бо эмчи бо тенсегрити системазын өөренип көргештиң, кижиниң мага-бодунга шак ындыг системаны ажыглапкан болуп турар. Бо ийиниң бо системазы элээн нарын эвес-тир бе, көрүңер даан, кадыг чүүлдер хөй болуп турар ында. Чыырлып турар чүүлдер база чогум хөй. Көрүңер даан. Ам чаа көрдүңер бе? Бо моон хере тыртарга, мында чыырлып чоруп турар. Бо тургаар чыырлып турар. Бо ийи күш дээри хере тыртып турар, көрүңер даан бо. Ол, а мында чыырлып турар. Мында хере тыртып турар, мында чыырлып турар. Ынчалза-даа система бүдүн хевээр артып баар, тоглап үрелип калбас болуп турар. Ындыг болуп турар, көрүңер даан. Ол бо айтып турар чүүлдер резиннер-дир да. Хере херлип турар, чыырлып чоруп турар системаның кезектери болуп турар. Ол мында солунче дээрге ам, көрүңер даан бо. Ам тургаш бо Томас Майерс бо мону хере тыртып турар, көрүңер даан. Хере чыыра тыртып турар. Чыыра тыртарга-даа система бүдүн хевээр турар. Оон ынчап кээрге, Ам бо салаазы-биле айтып турар чүвези дээрге, бо адаанга маңаа чыырадып турда, адаанга хелип турар боор аан, бо кезекке. Хелип турар боор. Ол. Ынчангаштың чүү-даа үзүлбес магалыг хевээр, бүдүн хевээр артып каар ындыг болуп турар. Ам ынчап кээрге, эң солун чүве дээрге база бо болуп турар ийин, көрүңер даан. Stabilize the compression element, which is just again a model. Бистиң мага-бодувус база шак ындыг система болуп турар. And the muscles are the tension element. Кадыг чүүлдер дээрге сөөктер болуп турар, бо сөөктер. So as you flex, А чымчак хелип турар чүүлдер дээрге шыңган-шырыңма болуп турар. Бо кижиниң мага-боду, көрүңер даан бо. Interaction between our Кадыг сөөктер, ооң кырында шыңган-шырыңма сиирлер болуп турар. Ынчап кээрге, ынчангаштың бистиң мага-бодувусту чижээлээрге ам кыдыындан бир-ле чүвеге үстер болза, ынчап тоглуп аңдарлып калбас бис аан. Чүге дизе тензорный система болгаштың, бо кыдыындан келген күш өскээр бүдүн мага-ботче тарай бээр болуп турар. Маңаа чыыра тыртып, маңаа, чижээлээрге, чыыра тыртып турар күш чедип кээн черже чедип кээрге, өске талаларга, өске черлерге хере тыртыла бээр аан. Бистиң мага-бодувустуң шыңган-сииривис шак ындыг система болуп турар. Ам ынчап кээрге, оон бир солун чүүл дээрге, көрүңер даан, бо тензорный системаның кезек мындыг тудушкак ийи кожа мындыг чоруур резиннери аан. Чаңгыс шыйыг деп болур болуп турар аан. Бир эвес маңаа тыртар болза, моон тыртар болза, моон шөйлүп чоруп турар аан. А моон хере тыртар болза, маңаа эң-не хөй сулараар болуп турар аан. Харын бо системаларга бодаарга, шуут удур кожа турар система болуп турар аан. Удур кожа турар резини болуп турар. Ынчап кээрге бо ийи бүдүн удур кожа турар резинни чаңгыс шыйыг деп адап болур болуп турар ийин. Ынчап кээрге ам бистиң мага-бодувуста ол шак-ла мындыг кожа турар чаңгыс шыйыгга хамааржыр шыңган-шырыңмалар эңдере болуп турар ийин. Ам ону дараазында элээн тодаргай кылдыр сайгарып көөр бис че. To model the body.